начинается. Не пробил. Не пробил. Пробитие. Пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Готов. Гусеница сбита, движение невозможно. Пробитие. Есть пробитие. Можно ехать. Готов. невозможно. Можно ехать. Пробитие.